Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2022 August shata 30 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Tangbaw Nu kaw na tam dun sa wa na re. Muklum Uhkang Rung Party Committee kaw na woi awn let Laiza Muklum kata, lahkawng lang ngu na gun rai manu jep joi ai lam hpe galaw ai lam nga ai. Gun rai manu jep joi ai lam hta ya chyen na masa salawat hta hkan nna, Laiza Muklum kata hta shanu nga ai mung mare masha ni, jai lang nga ai Miwa gumhpraw manu lung nna, Myen gumhpraw manu hkrat nga ai ten, mung shawa ni yawng a matu, gun rai manu ni hpe hkyem sa lu ai daram, hkyem sa ya lu na matu yaw shada let, galaw ai re lam, Laiza Muklum Municipal Du salang kaba Nhkum Lum Tu tsun ai. Ya yang na, sa salawat hta hkan nna, anhte Laiza Muklum kata gaw e, anhte jarit mayan, ndai ginra ni hta e, ndai jai lang nga ai Miwa gumhpraw ndai taw wa ai i, ning re ni, mayak, mung shawa ni ndai Miwa gumhpraw manu hpu ai, Myen gumhpraw manu hkrat ai, ning re ai majaw, mung shawa ni dut lu dut sha ai, mari lu mari sha ai, mayak mahkak re ni hpe e, ndai hkyam sa lu ai daram, ndai hkyam sa lu na matu, makawp maga ya lu ai daram, makawp maga ya lu na matu, yaw shada let, ya na zawn e i, gun rai dut, mung shawa magam dap hpe, gun rai dut jaw ya nga ai gat seng ni hpe, anhte hkan hpaji jaw, ndai jep joi hkawm re lam rai ga ai. Ya na tsawm jep joi ai lam hta Muklum kata gat dut sha nga ai gat seng yawng hte hotel manam jarawp, KTV, lai mawdaw, htaw wa htaw sa mawdaw, electronic phone seng ni hte Miwa gumhpraw hte Myen gumhpraw galai ai lam ni hta, Miwa gumhpraw hpe npawt madung shatai nna n galaw na matu, Miwa hkran na mari la ai gun rai ni a ntsa, Miwa gumhpraw hte sha dut mari ai lam galaw nna, Myen mung de na mari la ai gun rai ni hpe gaw, Myen gumhpraw hte sha madung dut mari la ai lam galaw na matu hte, gun rai shagu hpe amyat nau n la ai sha dut jaw na matu, hkan jep joi ai hpe galaw ai re lam chye lu ai. Muklum kata hta gat dut sha nga ai mung mare masha ni, mari lu mari sha nga ai mung shawa ni, magam gun ni yawng ya na gun rai manu rawt wa ai majaw, grai yak hkak ai lam ni sha n-ga, gat dut sha ai ni mung, tinang mari ai arang hta jan nna, amyat grai shakap dut ai lam ni, n byin hkra mung shawa ni mari lu mari sha ai lam hta, angwi apyaw mari lu mari sha na matu gat seng ni hpe ningmu jahpaw ai re lam salang kaba matut tsun ai. Ndai zawn jep joi ai lam hpe Laiza Muklum kata hta shanu nga ai magam dap shagu na lit nga ai ni yawng, marai 30 hkawt, shang lawm nna group mali garan let jep joi ai lam hpe galaw nga ai hte, hkan sa ai lam n nga ai ni hpe ahkyak la ai lam ni galaw sa wa na rai nna, ya na zawn gun rai manu jep joi ai lam hpe ra wa ai hta hkan nna, matut galaw sa wa na masing ni mung nga ai lam shi saw Lapya Ami tang madun da ai. Jeyang Hpyen Yen Dabang kata na Lakawn Lanawng Komiti rung ni myit sawn shachyaw let, dabang komiti, dabang hpaji jaw kanu kawa ni, dabang sub komiti na kanu kawa ni, jawm shang lawm ai hte, ginjaw Lakawn Lanawng rung kaw na mung ra kaji ra kaba lawng lam ni, karum madi shadaw ai hte galaw gawgap da lu sai Laiza Jeyang Hpyen Yen Dabang rung dung nta ningnan dingshawn akyu hpyi hpawng hpe August shata 30 ya jahpawt hkying 10 aten Jeyang Hpyen Yen Dabang hta galaw ai re. Rung dung nta gawgap ai hta mayak amyu myu nga ai rai tim, June shata kaw na galaw hpang wa ai rai nna, August shata galaw ngut kre la lu sai rai yang, gun rai manu ni grai rawt wa ai masa hta hkan nna, tawt sawn da ai manu hta jan mat ai lam ni hpe Jeyang Dabang up salang kaba Lahtaw Zen Wa La Seng tsun ai. Hpaji jaw kanu kawa ni hte anhte dabang komiti hku na me jawm bawng myit yu nna me ndai hte seng na gaw, gara hku timung anhte byeng gram chyang mung, ndai hta grau nna ma wa na lam i, ja gumhpraw ni hkrat ang manu ni loi mi law wa na mai re majaw gaw, jang anhte nnan, jang jawm galaw kau ga, shing rai nna me anhte galoi na matu mung rai u ga, anhte htawm ai hpang e, ndai shara mung hpyen yen daw, daw ma na wa mi anhte hkoi tsai mat wa rai timung, ndai gaw e, anhte seng ga asuya, rung lama ma timung anhte shatai mai wa na re i, ndai hku na me anhte yaw shada let, ndai grai wa ngang kang ai madang hku mi n rai timung, anhte ni shadaw madi ai lam ni n nga hkra i, ndai hku na me, ashe man lu me na me, jawm galaw sa wa ga, ngu myit shagu let, anhte seng nga ai ntsa tsang, ginjaw kawn nawn komiti rung hte mung, anhte tang madun ai lam galaw sa wa ga ai, ngu, sa wa hta hkan na gaw, anhte hpe ndai galaw ra ai lawng lam laman hta e, mai kaja lam hpe mahtai jaw wa majaw, anhte dai ni na zawn nhku galaw sa wa lam re ngu. Ndai hpyen yen jeng, anhte jeng hpyen yen dabang hta gaw, anhte ni ngai nnan wa du shaloi, maram yu ai, tawt san maram yu shaloi, anhte ni ndai dabang kata sai ru shagu i, komiti tsang shagu, sai ru shagu, ngu jang anhte ndai magam bungli lawng lam shagu hta, lai mi masam maram yu shaloi, ayai aya zawn re i, ndai anhte shada hkri dun hkat ai lam nau n nga ai hpe mu mada majaw, hpa mi nga timung, ya ndai gaw anhte rung position hkrang, rung dum nta ndai position hkrang gaw, anhte ni ndai gawk kaji gaw kru bang da ga ai rai jang, anhte manam hkalum gawk ma langai mi re ai, rung gawk langai mi re ai, ayang computer gawk langai mi re ai rai jang, anhte rung gawk kaji kru bang da hta anhte ni dabang htunghking sub committee ni hpe mung anhte dai hkaw sha hkyawm bang da lam nga ai, dabang labau lara sub committee ni hpe mung daw sha hkyawm da lam nga ai, rai jang dabang party committee rung hpe mung dai kaw hkyawm bang da lam nga ai, rai jang anhte dabang wan sub committee rung mung daw hkyawm bang da lam nga ai, dabang shim sub committee rung, dabang hkamja committee rung, ndai hpe mung anhte ndai rung dum nta sha yawng hkra hte anhte ndai pawng hpawm ai hku na i anhte yawng hkra hte hpe ndai hkyawm na ma ai, rung dum nta daw sha jawm nga na ma ai bungli rau hpe jawm galaw na matu, ngu na yaw shada let ndai gaw, dai hpe dai hku na ma ai, yawng hkra hte hpe shara ndai jaw da lam mung nga ga ai ngu. Ndai hku n jaw da sa i nga jang, anhte hkamja ni mung shara mi, ndai labau ra ni mung shara mi, ndai htunghking ni mung shara mi, wan ni mung shara mi, shim ni mung shara mi nga jang, anhte magam bungli galaw sa wa lam hta e, anhte ni hkrum mai shaloi i, shahkring shahkra kan shaga hkrum la lu na matu, tsawmra mi ya hkak kyit dut ai lam nga majaw, bungli galaw sa wa ai lam, magam bungli galaw sa wa ai lam, dabang kata na lakawn nawn magam bungli galaw sa wa lam hta e, anhte ni gawng kya lam tsawmra mi nga ai hpe mu mada majaw, ndaw sha anhte ni ndai su pawng yung hkrang hku na jang, galaw kau lam nga ga ai ngu. Ya gaw gap da lu ai dabang rung kata kaw na dabang kata na sai ru shagu, magam bungli lawng lam shagu hta shada hkrit dun hkat ai lam ni hta naw gawng kya ai majaw, ya na rung ningnan hta rung hkrang rung position ni hpe dabang kata na yawng hkayawm nhtawm galaw gagap da ai lam chye lu ai. Ya yang na mung masa sut masa lam amyu myu a majaw dabang kata rem lu rem sha, hkai lu hkai sha ai lam, hkamja lam hte seng na, dabang up salang kaba Lahtaw Zen Wa La Seng ya na zawn sang lang dan ai. Ndai anhte dabang kata, anhte galaw lu galaw sha lam, rem lu rem sha lam hte seng na gaw, anhte ni langai gaw, anhte galaw lu galaw sha lam hte seng na gaw, anhte ndai nlang hpam hte seng ai, hkai n mai sha n rai jang i, ndai mai hkai lu, mai hkai sha ai, hkai n mai sha rai sa i nga jang gaw, anhte gaw hkum bat ai lam tsap kawp n nga ga ai ngu. Rai jang gaw, mungchying mungshawa yawng hkra hte mung, ya na gat manu, gat lawk manu, tsaw wa rawt wa hta hkan na gaw, anhte ni tinang a dum nta hta nga nga ai, ndai sun lahpa mi, lamu ga lahpa mi gaw, dingyang na hkai lu hkai sha na matu, anhte gaw dingyang na anhte shadum jahprang ai lam, lam masan ai lam, dingyang mung galaw ga ai ngu. Rai jang gaw, anhte tsaw tsan ai nkau mi gaw, anhte tsaw tsan ai dai yi galaw nkau mi gaw, anhte ndai dabang kata hta hkawm sa hkawm wa i, pru wa shang wa dai hku na ma ai, anhte kan bawng gang mung ni hpe hkai lu hkai sha hpe madung dat na galaw nga ma ai lam hpe mu mada ai. Rai jang, anhte nkau mi gaw, seng ndai ni nawn ai, tinang mare buga hte ni nawn ai mungchying mungshawa nkau mi gaw, dum nta buga hte yu wa dat, bai lung wa dat dai hku na ma i, anhte ndai yi sun hkauna ni hpe wa galaw ai lam hpe mung nga nga ga ai ngu hpe mung tsun shahpa dan yu ai. Rai jang gaw, ndai galaw lu galaw sha lam hte seng na gaw, kaga mi anhte nang dabang kaw na gaw, hkum pat ai lam, hkum di hkum rai ngu na hkum pat ai lam gaw n nga ga ai ngu. Rai jang, ndai anhte ndai rem lu rem sha hte seng na gaw, anhte dabang hkamja komiti kaw na ma ai, ndai galaw sa wa lam rai mali ai ngu. Galaw sa lam ngu daw hta gaw, anhte ndai kaw gaw, anhte ndai Singkeh House ngu ndai dinghkrai nta n re i, anhte gaw barrack atoi lai nta ni she law ai. Ndai hta e anhte ni gaw, nta galaw mung anhte ni gaw ndai pe mi pe 2 ndai daram shang sha sutsaw na anhte ni galaw da lam nga ai. Ndai rai jang gaw, anhte atoi lai nga dum nta ni hta, ndai dum nta ni gaw npu de rem ai, wora ni mung npu de rem ai nga jang gaw, ndai ni gaw hkamja lam hte tsawmra mi ni nyut ai lam n nga i, hkamja lam hte bung pre htaphtuk manu lam n nga ai, hkamja lam hta ahtu hkra wa ai mai, ndai manam shagram re ni, ngu jang, u shinglim kaw na hkawt, kaning re kaw na hkawt, rai jang gaw, ndai ni mung byin ai, rai jang gaw, ndai anhte gade nde na, tinang hkai n mai hkai ta ai, u atsawm hkang zing lam n nga na, achye sha kau lam, ahpre kau ya lam, manang na dum nta shagawk de shang nna chyut hkat ai lam, ndai zawn re ni galaw marang ai jahkring hkring, gali galaw byin wa i, anhte n hkrum n ra lam byin wa ai shing rai rai majaw, langai hta anhte hkamja lam hte bung pre ai lam n nga majaw, anhte u hpe gaw rai n rem shi na lam, dai hku na ma ai, tsun da lam nga ga ai. Rai yang gaw, bai langai gaw anhte ni ndai gali galaw lam, byin wa ai lam nga majaw, bai nna anhte u lagu sha hkat ai zawn rai ni mung byin wa mai ai hpe mung, anhte mung mada majaw, ndai hte seng na gaw, u hte seng na gaw rai n rai mashi na lam hpe mung, anhte ni ndai gaw anhte dayang dabang, hpyen yen dabang kaw sha n rai ga ai ngu, hpyen yen dabang shagu gaw rai na re ngu, ya, anhte lahta kahtawng anhte hpung dum yang hpyen yen dabang de mung, anhte u hpe rai mashu na lam n nga ai. Dai hte maren anhte jeyang hpyen yen dabang kaw mung, ya ndai daw sha anhte pau la, hting la i, shing rai nna, jat nna me ai, anhte ni u rem ai lam hpe hkum bat ai lam n rai ga ai ngu, tsun yu ai. Rai na gaw, anhte bai langai, anhte du sat jam nga hte seng na, anhte wa hpe gaw anhte ni ndai dingyang na, kan bau bungli, hpaga yung ga tsaw tsan ai gade ndai jang lu jang sha mung yak ai i, ja gumhpraw tam pra mahtai mung yak ai re majaw gaw, wa hpe gaw anhte ni byin mai daram rem mu i, ndai hte seng na gaw anhte ni gumhpraw mahkawng ai hkum mung rai mu ga, ndai hte seng na, wa hpe gaw n dut n dang rem na matu mung, anhte ahkang jaw da lam nga ai. Rai jang, anhte ahkang jaw da hte maren, mungchying mungshawa yawng hkra hte mung, sharawng shara nam, rem nam, byin mai made gaw wa hpe rem let, anhte ni sat ten du shaloi sat dut la i, ndai hku nam ai dinghku kata kan bau nga hpe mung mu mada ai. Yang bai langai gaw anhte gwi hte seng na, anhte ndai hte seng na mung, anhte ni rem ai lam hpe n galaw na matu, anhte hkum pat da lam nga ga ai. Ndai tinang gwi rem da sa i nga jang, htingbu nta hte ni ai i, ndai anhte atoi lai nga rem jaw, ndai nta hkau yang, wora nta n hkau ai yawng hpe, dingbai dingna jaw wa ai. Ndai kawa wa zawn re ni kaw na hkawt ai i, anhte htingbu nta de lama mi sa shang sha, amya sha, wora de sa shang sha, amya sha de gaw jang, shada gali galaw, ndai zawn re byin wa mai ai. Rai jang gaw, anhte ndai hte seng na mung, anhte gwi hpe mung, anhte rem na matu, anhte ni ndai gaw hkang jaw da lam gaw rai n nga shi ga ai, ngu sang dan yu hku re. Dum nta langai hta shinggyim masha ngu ai gaw shingkang shingwang rai nga ai hte maren, dum nta shingkang shingwang ngang kang shingkang tsawm htap na matu, dum nta kata rung rai ni hkrum ra ai hte, dai ni gaw gap da lu sai dabang rung ningnan hkam la lu sai hte maren, hpyen yen mung mare masha ni hpe gara hku ladat shaw woi awn zimlum na, lam shagu hta Karai Kasang hte rau rai ra ai hte, gade hkyik hkam ai dum nta gaw gap da ai rai tim, Karai Kasang n lawm yang gaw, kaman lila sha rai nga ai lam, Rev. Nhkum Hpung San kaw na Karai mungga hte n-gun jaw ai re. Hpyen yen mung mare masha ni hku nna mung, dabang rung komiti kaw na matsun ai lam ni hpe hkan nang hkan sa ai hte, shada mahku mara mahkri shawn ai hkat ai hte, galaw sa wa na magam bungli shagu hta awng dang hkra shakut sa wa ga ngu, dabang rung gaw gap mung mare masha ni a matu, kamhpa ging ai ahkyak dik htum ai shara langai re nga nna mung, rung magam gun ni hku nna, magam bungli hpe saw lasawn n myit la ai sha kangka ai hte, gun hpai sa wa nga ga nga nna mung, hpaji jaw tsun da ai re. Hpawng lamang hta ginjaw lakawn lanawng komiti rung hte kaga saw shaga da ai dabang kata na mung shawa ni hte galaw la lu sai re. Ya ten kaw nna mungkan shiga ni hpe ngai Shingkum Ja Sing kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Pakistan asuya gaw American daru nbungli ni hpe tinang lamu ga ganghkau lam hku nna Afghanistan mungdan kata shang gap gasat ai hkang jaw ya ai ntsa, ninghkap n ra sharawng ai lam Taliban asuya tsun mara shagun nga ai rai tim, Pakistan asuya tsun ningdang nga ai re hpe rai ta shiga hta tang madun da ai. Afghanistan mungdan shimlum hkringmang Mullah Muhammad Yaqub Khan August 29 ya shani tsun da ai hta, Afghanistan mungdan kata American daru nbungli ni shang shamu shamawt tsinglau nga ai masa hpe kata lam sawk sagawn yu ai shaloi, Pakistan mungdan ganghkau lam hku lai shang wa ai re hpe jep sagawn lu ai majaw, Pakistan asuya gaw American hpe madi shadaw ai lam n galaw na matu hpyi shawn ai lam tsun da ai re. Ndai mabyin manghkang hte seng nna Pakistan mungdan maigan lam hkringmang Bilawal Bhutto Zardari gaw ya ten Pakistan mungdan kata pra labau hta sawng dik htung ai hka hpyen tsin-yam hkrum katut nga ai ten re majaw, seng ang ai asuya rung shagu mung, mungdan kata byin hkrum hkra nga ai hka hpyen kaba hpe sha madung ningshawng jaw nga ai. Taliban asuya a sakse n nga ai mara shagun lam hpe htai ya na ten n re ngu tsun nhtawm, Pakistan asuya gaw mungdan langai ngai hpe gap gasat na matu, maigan hpyen nbungli ni hpe tinang lamu ganghkau lai ahkang jaw ya na n re, Taliban asuya kawn mung, mungkan mungdan ni hpe ga sadi jaw da sai hte maren, Afghanistan mungdan kata n chun shanang sa numdan hpung ni hpe shingbyi shara jaw ai lam, dap shara jahkrat ahkang jaw ai lam n nga hkra galaw ra ai lam tsun da ai re. American ginjaw hpyen grai jan rung CIA gaw Taliban hpung ni tsun nga ai lam ndai hte seng nna, tara shang hpa tsun pru wa ai lam n nga she rai tim, lai wa sai laman America maigan lam hkringmang Antony Blinken tsun da ai hta, Taliban hpung ni gaw lai wa sai 2027 ning na Doha myit hkrum ga sadi hpe tawt lai nhtawm Al-Qaeda ningbaw daju Ayman al-Zawahiri hpe shanu shingbyi shara jaw ya ai rai nna, Zawahiri gaw American drone bungli ni Kabul myu kata sa gap gasat ai aten si lawm mat sai re lam shiga ni hta tang madun da ai. UK asuya rung a ra ning ra ai lam ni a majaw, shaning 180 ning daram, kanu mungdan a myu mare jahpan kaw nna hprai mat ai British Empire a sumtsan ginra Gibraltar myu hpe UK asuya kaw nna tara shang myu mare jahpan hta bai jat masat bang la sai lam BBC shiga hta tang madun da ai. Gibraltar myu hpe UK mungdan a tara shang myu mare jahpan hta bai masat jat bang ai gaw, Queen Elizabeth II a shaning 70 mungdan hkawhkam aya shagrau ai aten bai masat bang la ai rai tim, British masing sumhting atik labau hta bai sawk sagawn yu ai shaloi, Gibraltar myu mare hpe lai wa sai 1842 shaning kaw na British Empire a myu mare langai hku masat da chyalu rai nga ai hpe chye lu ai. British hte Spain laban na majan manghkang a majaw lai wa sai 1713 shaning hta Spain mungdan gaw Mediterranean panglai na zai ningsang masa hta ahkyak dik ai Gibraltar ginra hpe British a lata hte ap jaw kau ai re, Spain asuya gaw dai ginra hpe bai nhtang ap ya na matu hpyi shawn nga ai rai tim, dai ning laman galaw ai ginra mung shawa ni a referendum ra lata poi hta mung shawa 99% gaw dai Gibraltar ginra hpe Spain mungdan hte jawm up hkang na masa hpe ninghkap n ra sharawng nga ai re. UK mungdan gaw myu langai ngai hpe jahpan masat bang hkap la ai lam gaw, dai myu hta nawku jawng kaba, dakasu jawng kaba ni nga ra ai rai nna, UK mungdan a myu mare jahpan masat hkrum ai sumtsan ginra ni gaw, kanu mungdan a ahkaw ahkang mung grau dam lada ai hku lu wa na re hte, dai ni Queen Elizabeth II a shaning 70 ning shagrau lamang hta UK asuya gaw sumtsan up hkang ginra na myu mare kaba manga rai nga ai Gibraltar myu, Hamilton Bermuda myu, Saint Helena zunlawng hpung na, Jamestown myu, Stanley zunlawng hpung na, Isle of Man myu ni hpe tara shang myu mare jahpan hta bai masat jat la sai re hpe shiga ni hta tang madun da ai. Lai Sa TV hpe yun gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.